Khwai hangko Tulasikor adi blok bai khopja posim Champasarani langma arijak takur sobir porma mani dero din charinani nukhung chukiani koktuma khanawoi Tripura Motha District Working President Trithik de porma chupakha Sing dinero phaika sini 2 nang ward Pochim Champasara disciplines ni khopjak 2 nang ward ni sini takhuk sobil thimani ti sing dinero kichasa subachu rina bagai sugen bisingti phano jone kichaka subachu riman bisingti sing ma phaigra kha khana bini bujon klayo khana jahate bini bujono kichasa phano subachu apni bagai sing dinero jaga joto talma jak tongoro sinoro jotonoro phaima jak tong gaitei jung ta kaisa ro sanani bisingti kaisa ngakai jung subachu nani bisingti sini adisi government theke jung kaisa phano subachu nani hino onsogui tongo sini Pochim Champasara village committee theke jung oro sini monitoring committee theke jung tini sini kaisa pekinwari ngo financial grants tongo obo ngakai jara ekdom mane gri borok rokno thimani bujon khainan bag kisa sini scheme katal sini ADC government theke scheme katal kaisa karijak mabai gai abo jung bono subachu ain bisingti subachu khainai abon bising aro jung bini thimani date certificate sawma khangkai ijanung bising jung যদি ma khangkai jung bono subjonal theke directly jung headquarter ingo sini village ingo ADC bo jung horoi bini subachu jung liyo manata bini chare oro jung dujon tongo oro kaisani umur hingkai nin busung busung kamu umur 16 bosor bini ta kaisa nin busung ka kaisa 11 poribo ta kaisa hingkai class 8 pori tong jabota je bin ba thana bongno porna ba kuno sarkar jak tuak khana ba kuno actually takto jung kuno sarkar to jung tabu tori mangrai ko hingkai asa khayo mane finance salo jung nainai jung tam khai mane kijasa nailenta sini to palpai angkau jagani sini Pochim Champasara ni monitoring committee chairman amai Tripura Motha Service Asrambari constitution ngai sung kaisa subana phajak sung subana mari jaga ngakai West Champasara 2 number wato oro sini takhuk sabir deborma bothanai date pokhang koekdin kha khana hangkai bini 13 din eba condolence program ngai sung khanama bisungte borok tamnai family bisi chugia ba rang puisa short din jora buni apanda khainar bagai borok chugia hani chung khanawai chung tini sini Tripura Motha West Champasara ani Tripura Motha ni member rok tei esara tongo sini tamnai East Champasara ni sini agree standing committee ni sini dasopon bo sungai masa manjaka tei phai manjaka kobongma tongoro sini West Champasara bisini sini chairman tongo tei vice chairman tongo tei member tongo tei sini gonjon song babul songo tongo rang kabongma rohajak jotono jono kichami chakai chuba laikha chubawoi sung tini pungro sung niji chugia phano kichami chare kha marom tei alu dialog obakai sung borno kia chubakha sung nugoro gana pasajak sini takhuk sabir bo thuima olo bini tamnai busla khorongnoi bo langthanga tei bihik masa tongo bo bini sak sorry hamia bemangai bo thimani layo ambagai chung tini bubagara ni bisingte chin Tripura Motha ningai chung tini bo ngoro subachu khlainani phaimaka hambai chung